riklik. Kahtlus lõikata lihtsalt. Näeb hea välja, on ju. Ka osav inimene. Kuule, need on lihtsalt meil nagu mingid söömispeod iga päev. Ja meil on siin saatsin saleda. Paksuks teisteks juuniks. Täna on siis laupäev. Nii hea valgus on, ma mõtlesin, et ma kasutan ära. Kaamera tundub veidi viltu. Nii, ma panin kaamera sirgemaks, nagu te näete, siis mul ei ole see kaelas. Ma üritan, et ma ei käi sellega kaelas. Sellepärast, et osutades kael jääb valusaks, siis mul on palju parem asju teha. Ma peakski natukene nagu teda nagu liigutama. Ma tahan seda Kerstiga pigem teha või Vikaga. Aga selles mõttes, et ta loomulikus asendis ikkagi liigub rohkem. Ja tegime siis järjekordse kohvi. Nala pikutab siin, käib minuga üles alla kogu aeg. On mul hästi lähedal ja hoiab silma peal. Ja enne sai tehtud kenad fotod, sellepärast mul täna ongi natuke meiki peal. Muidu kodus väga ei viitsi meikida, ei tahagi, et kellele siin kodus meikid. Et eile käisime korraks kinos ka. Tervitused kõigile, kes meid kinos nägid või parkimas nägid. Mina ei olnud roolis. Ma ei väsi kordamast. Aga me käisime Bridget Jonesi vaatamas ja siin on väike review teile. Et tegelikult oli jumala äge. Meelitsin Kristjani vaatama. Ta tegelikult ei tahtnud, sest ta arvas, et see on, ma ei tea, mis film tegelikult lõpuks tuli välja, et mina nutsin suht palju seal. Et hästi südamlik film, et mingi kindlasti vaadake ja tegelikult on võib-olla tore seda ka meestega vaadata. Et nii-öelda tuletab meelde, mis on päriselt elus tähtis. Et väga nunn oli, väga palju rahvast oli staaritoolides ja vabandust, see eeldas seda,
me tavaliselt tellime kohe midagi ja me ei tellinud ja kui ma lõpuks tellisin, siis me pidime mega kaua ootama. Ma tundsin kohe puudust, et ma muidu tavalisel juhul juba ammu krõmpsutaks midagi. Et seekord jah, pidime ootama. Kõik staarid olid ainult põhimõtteliselt täis. Inimestel nii palju raha, aga noh, ma ei tea. Selles mõttes, kui sa lähed restorani ja meil kinno, siis võid lubada ka seda. Nii. Et meie käisime kinos ja ma ei saa aru, miks ma oli see. Keegi seletage ära, kui ma midagi tõsiselt räägin, miks ma hakkan haigutama. Naala vaatab aknast välja niimoodi, et läheb väike unekene. Varem olid siin linnukesed, ma panin linnutoitu, nüüd ei näe linnukesi. Miks linnutoitu paneme jälle. Aga ma käisin enne dušel ja siis lahe oli see, et ma panin kilekoti, aga ikkagi läksid vesi sisse, see niiskesid alt. Aga ikkagi läks vesi sisse ja see niiskesid alt ja ma ootan Kristjanit, et ma saaks sideme ära vahetada, ma saaks nagu üksi ka, aga ma ei tohi seda kätt nagu õhus hoida ilma selle doosita niisama veel. Et rõve hakkab ka, et ma ei tahagi üksinda. Et ma parem hoian ise kätt õhus ja siis tema kirjab selle sideme ümber ja paneb uue selle marlilapi sinna. Et eile ka see tegi nii haiget, ma ei teadnudki, et veri võib nagu nii kivikõvaks minna. Ja sinna oli tulnud päris palju verd ja see veri oli läinud nagu reaalselt, ma toksisin seda küünega, see oli ära kuivanud nii kõvaks sinna ja see tegi nii haiget sinna vastu seda haava. Nii et võib-olla ongi mõistlik minu puhul vahetada seda tihedamini. Võib-olla mingi lõunauinaku aeg, ma ei tea, uskumatult, kell saab 4 ja mina haigutan nagu. Ja mega tore on, et olete vaatanud seda esimest osa. Noh, peale kukkumi, mitte peale kukkumi, peale oppi, nii tore, päris palju vaatamisi, sest YouTube'i vaatamised ikkagi natuke tähendavad rohkem, sest te ikkagi lähete ekstra vaatama ja satute vaatama, kui te jääte vaatama, siis on nagu siuke ekstra effort on ju, et väga tore. Vika lubas mulle homme teha Gold Plasmat. See paneb siis haava niimoodi kinni, et sealt ei tule rohkem seda verekest, et võtab põletikku ära, kui näiteks käite silmaopil, vähendate laugu, siis kindlasti põhiline asi, kohe lähete plasmasse, kohe. Ja tegelikult tahaks super ka lümfi minna. Nüüd ma saan siis lümfi ka, et ma äkki saan ise minna Vika juurde, siis ta saab mulle seal laua peal lümfi teha, siis on nagu eriti mõnus. See on mu lemmiktekike. Ma ostsin selle Pepkost 5 euroga ja mul on tunne, et ma lähen ostan neid veel juurde. Võtan selle endale voodisse ka kaasa, sest ega see on selles mõttes terav ja ma panengi selle siia alati käe vahele. Nii mõnus. Ja kes veel ei tea, siis TikTokis käib Mr. Beasti loosimäng. Minge osalege. Loosimine on 1. märts. Ja ma ise vaatan ka siin looga, kuskil mängudes ei osale, võiks osaleda. Keegi tahaks ka midagi. Nüüd on meil lumiorava mäng on TikTokis tegemata, et kuna see aasta lõpp läks nii kiireks, et kas nad tahavadki enam seda mängu teha. Ma küsin. Äkki teeme YouTube'is hoopis selle mängu. Ma ei tea, kas see kohvi joomine üldse aitab midagi. Täieguni tuleb peale lihtsalt. Aga see ongi see, et kui ma natuke toimetan, tõmban tolmuime, kas juba nagu mingi raske töö on tehtud, ikkagi kehal on koormus. Hommikul ärkasin peavaluga. Ma pean nende kangemate rohtude tagajärjed, järelmõjud. Et võib-olla väga ilus ilm on. Kell on reaalselt 4 ja nii valge on õues. Järjest valgemaks läheb nagu tõsiselt tore. Et see pikk ja pime aeg on möödas nagu nii mõnus lihtsalt, ma ei jaksa ära nagu rõõmustada, et ma nägin just Kaisa vlogi, kus ma ei tea, kas ta oli nutt kurgus või nagu tundus nii. Ja siis ta rääkis kuudne ikka, et ta on nii väsinud sellest, et on pime ja et oos ma pean kunstvalgust kasutama, siis ausalt öeldes ma ei ole ise, ma arvan, ma talvel olen nagu talveune tsoonis, et ma ei tee väga neid asju, ma ei viitsigi teha, ma ei viitsi tassida seda valgust.
ikkagi see kunstlik valgus on natuke teine, vahepeal ta imiteerib isegi päikest, aga nagu see päris päikesevalgus, kui sa kuskilt pilve tagant, see on hoopis midagi muud kohe, et kohe annab tunda nii hästi, nii mõnus. ja siin kaameral ka sa pead vaatama, et kui ilm läheb pimedamaks, siis teed valgemaks nii palju, kui saad selle objektiiviga ja praegu tulebki mingi pilvek, aga pole hullu. Nii et see on siis laupäev. Varsti saab nädal siis täis meil. Veel mitte, aga homne päev on ka. Ja ehk siis panen siia valentinipäeva lilled, ma arvan, ettepoole jooksma, et nii ilusad. Panin need magamistuppa, kes ei teadnud, siis rooside vibratsioon on hästi kõrge. Sellepärast loetakse roosi armastuse lilleks. Ja roos siis vibreerib, et kui tahategi romantikat, armastust, kus üksinda olete ja tahate sellist vaibi, siis ostke endale roose. Aga näeme siis juba homme. Ja ma arvan, et ma teen midagi homseks ka. Räägin, kuidas läks. Muidu on see, et kui ei tee, siis läheb meelest ära ja siis läheb päev mööda ja siis teate on tore, et te vaatate, nii et aitäh teile! Pange siis ikka like ka, kui te vaatate, et tore on, ja võite kommenteerida, see on ka alati tore on vastata või kui keegi soovib tervisi või väga kena, võtan kõik vastu. Olgu, tšau! Tšau, pole ammu vloginud ja jätsin akna ka lahti, saate siin naturaalseid tänavahelisi, aga mis päev meil täna siis on? Ma mõtlen. Täna on kolmapäev vist. Ja kuna ma viimati tegin vlogi, ma ei tea, ma salvestasin mingi päev. Oota, ma ütlen valentinipäeval, reedel salvestasin. Ja täna on jah kolmapäev. Nädal aega veel mööda ei läinud. Lihtsalt ma istusin siin kodus ja me ei teinud midagi tarka. Ja siis ma mõtlesin, et näete, kui palju juba liigub. Kangeks hakkab minema juba. Ma peangi tegema neid asja. Praegu panin oma lemmikut. Viga käest jälle saab. CNC SPF-i ja siis seda Glow Dropsi. See on mega hea, seda tilgutad. Teate, võib-olla see on mulle seal vannidoos isegi vanaks läinud. Lihtsalt seda, siukseid asju nagu kulub nii vähe, et see lihtsalt nagu, ma ei tea, seda jätkub. Ja mis me siis tegime? Valentinipäeva õhtul käisime kinos. Natukene tüütu oli seal käega istuda, veits nagu andis tunda, et ma siis võtsin veel rohtu ka, aga nii, kus saan, et enam ei olegi valukat võtnud. Mingi päev võtsin pea valutas, sest vaadake suht tüütu on magada, et jälle selle käe peal väga magada ei saa. Mul on mingid omad asendid. Ja nii on. Ja siis see tiivakond kipub ära minema ja pea hakkab sellest valutama. Aga siin on siis meie uus ehk käsitööne valminud kulmu ja ripsmäe õli. Mul on kulmud ju puhtad, ma võin panna siia. Ja see teeb ka kulmud ja ripsed veidikene tumedamaks, kusjuures ongi teinud. Ma mõtlesin, et see on ainult müüt. Ja ikkagi nagu õli hea. Ja siin sees on riitsinus, kalendula, akaiõli, väga kallis õli, aprikoosiõli ja argaaniõli. Ja siin ühtegi lõhnavat õli ei ole, et seda võib nagu vabalt panna kulmudele, ripsmatele. Alumistele ei pea panema, teete alumised lähevad ise niimoodi kokku. Ja seda võivad ka väiksed printsessid kasutada. Ei olegi täna juukseid kamminud või? Või täna pesin? Ei tea, vist pesin täna, aga kuna me käisime Romanniga õues, siis ma panin Kristjani jope selga ja see on suht suur ja siis mu juuksed õõrdusid seal ja juuksed läksid mega sassi. Aga noh, ma kammin nagu oma juukseid suht vähe. Ja see ongi siis minu tänane meik.
ja siis on meil, tuli välja 6 Sweet Orange kehakreem. See on ka mega hea. Siin on sees siis ka aloe, kookos, shea, saialill, aprikoos, orgaan ja jojoba ja riitsinus. Jah, sai küll kõik. Et miks ma neid loen, mis siin sees on, siis sorry, neid tooteid on meil nii palju, et ma ei taha eksida. Ja selle võite panna vabalt niimoodi lauale, käsi määrida, keha. Minul on alati voodi kõrval on mingi kreemikene, et siis ma õhtul määrin oma jalad sisse. Kui sul on siuke seisev töö ja sa jooksed ringi. Mis mu kliendid on ka öelnud, et parim asi, mis võtab lendlevad juuksed ära, on kreem. Nii et kui teil juuksed lendlevad, siis palun väga. Jah, siis nagu ei olegi siin kodus midagi väga teinud, et koristad. Homme vaatad on jälle tolmune. Tegelikult käin tolmuimega suht palju ringi. Ja küüned on mul ka valentinipäevased. Et me tegime enne oppi, nii hea on. Kes tahab ka minu küünetehnikut napsata, siis kirjutage või pange total konto muutus. Katjuša Nails. Väga hea korralik töö, olen väga rahul. Ja ta teeb suht lähedale niimoodi, et kui sul on mingi juba tegelikult suht palju möödas, siis ikkagi on nagu suht kaugel. Või tähendab lähedal. Ja kusjuures minu valentinipäeva lilled on meil ilusad. Ma nopin kindlasti need eukalüptid sealt välja. Siis ma vaatangi kaadrit. Ja nii siis mu lillakased on roosid hakkavad veits ära minema, aga ikkagi on siiski väga hästi vastu pidanud ja siis ma võtan alati need eukalüptid. Ma arvan, see on ju eukalüpt. Võtan need välja ja siis ma panen nad üksinda vaasi ja teen nendega mingeid reklaampilte. Täiega nunnud. Kahju, et roosikesed ära lähevad. Aga no ütleme nii, et toas on soe ka, et siin on 26 kraadi oli enne. Nüüd ma tegin akna lahti, on 25,5. Praegu keevat vett panna korra, siis on okei. Aga jah, ega siin midagi tarka polegi toimunud ja käsi on päris hea. Isegi. Pööramine on ka isegi suht hea. Ei taha üle pingutada, haiget teha. Et täitsa tasub rahul olla. Kui näha, siis mu lemmikriiets on retuusid ja crop top. Panin praegu viisakusest T-särgi. Kena Porsche T-särk. Ja pean siia äkki video ka, kuidas me Romanniga siis poes käisime. Tassisime 2 peale neid kotti siis. Jou, Junn. Oled Rambo või? Jah. Et tubli poiss on ta mul. Ja peaks täna selle haavakese üle siduma, vaatama, kuidas on. Ma ei tea, mulle tundub, et mul on see reaalselt suur, siis ma olen nüüd juba rihmad välja venitanud. Krõpsud haaravad kõike. Et tuleb hakata rohkem liigutama ja aitab sellest Netflixist ja kõiki ma liigutan ja teen süüa, koristan ja lihtsalt täna käisin nagu reaalselt õues ka. Et ja varsti tahaks minna Vika juurde uuesti näohooldusesse, sest see on nii mõnus. Ja Kersti juurde tahaks minna taastusravisse, et kellel on mingid suured hädad, siis Kersti Toots Tamme tervises aitab teid väga igast hädadega. 60 eurot. Saate minna füsiosse, laserisse, paneb neid Hiina nõelu, nõelravi. Et väga rahul olen Kerstiga. Ja vaatangi, kuna saan jälle tööle minna. Mis siin toib sellega koos? Ühesõnaga jah, see ortoos on mulle natukene suur. Aga minge vaadake meie uus kreem üle ja vaatame, äkki teeme midagi tarka ka. Just näitan teile rohkem. Et kui saan hakata juba rohkem asju teha ja jõuan, siis lähme Romanniga vaheajal kuskile. Et toimetame midagi. Et tuleb minna Kapten Ameerika ära vaadata Romanniga ja siis on äge.
Enne Uuspõldumaade magama võtma ei lähe, kindlasti. Nii et ma proovin selle vlogi nüüd üles panna, midagi huvitavat väga ei ole, aga siiski. Loodame, et järgmine nädal on huvitavam ja teeme midagi, siis võtan teid kaasa.